Iya, Tios biang. Nggih, muan sampun wénten majeng sedereng itu tejeng Kusuma Negara. Niki pun mangda wénten, mangda Kusuma jagat punika, Raja Resi Wan Satu Dalem dan wénten pas kiragi niki dukung pemain wénten niki. Batara Guru kaning maring madya pada atemu lawan Sri Hyang Ampun, ampun. Ya, ampun. Ampun. Ya. daging ring madya pada Ratu. Mangkin ayagang Durbanala, Sisane Santisa, Bapak Guru. Langur gitu. Betara Guru mangdaning sida atulang tangan ring Ratu Ida Betara Guru sampun dados. Duit sangkaning ya Ratu. Ke aon enak parabin ya Ratu. Ring madya pada kocap sampun dados durga karing jagat. Saha kakiring antuk bala ancangan sama sarwa gaman sétan. Tadi buung ya, Mak, bar. Sampun, nanti dadaban segah agung utawi segah alit. Ratu Dwagung, malih jebos sampun pang tiga mapurwa, ya. Ratu Dwagung mangda ring ajeng jagi pacang ngratep sinarengan ring mangku, jero mangku muji malih jebos punika. Sampun, sampun ring ajeng, nggih, mapurwa daksina. Ring praraga manten. Bisa? Bisa, mana bisa? Usan punika pawalik mayunan kangin, raris Ratu Dwagung, jagi pacang ngratep sinarengan tadi. Sami jagi pacang mundut-mundut, malih jebos mangda sareng mamundut drika. Sampune usan ngratep, jagi pacang mayunan kauh. Awinan sane mundut-mundut, mangda sayaga irika. Menawi sampun, sane mangkin raris sane mundut-mundut. Sane ring ajeng mundut-mundut Ida Betara Ratu Sapu Jagat, sane ring kalika raris pundut. Jagi pacang mayunan kauh malih jebos. Nggih. Sampun, sampun. Yang kalika, rika belok kanan. Ida Hyang Sepi Jagat, kalerang ring Ida Ratu Gedé, mabalik puniki belok kanan, nggih. Mangda prasida malih jebos, mayunan kauh. Sampun. Sané mamunut Hyang Kalika, Hyang Sapu Jagat. Raris punut dumun. Sané mamunut Hyang Sapu Jagat. Nggih. Nggih. Kalih, nggih, ampun. Ampun. Hyang Sapu Jagat, malih pisan, Sapu Jagat dumun. Sapu Jagat dumun. Nika kalerang, Hyang Kalika. Kadi madan célék, wah, kajaya-jaya katuk Ida Betara. Maka resi ning ngelani minakadi Ida Begawan Narada. Raris Hyang Sapu Jagat, kalerang dumun nggih, kalerang. Jagat Madya Pada né tuwérné. Taler Déwi Rohini ring Siwa Loka. Mapesengan Ida Betari Uma sampun dados anutya rupa. Anak, meja kelod, meja drika, ampun. Mangkin ring meja punika prabot undagi, panyapsat prarai, praraga, pamurip-urip. Nika manten, diajeng manten, diajeng nika margiang jero mangku. Pundut manten nika ngajeng. Sampun, jero mangku, sampun. Mangkin siratin ayabang banten pangratepé. Jero mangku ayabang. Siratin banten pangratep. Prabot undagi mangkin jero mangku margiang nggih. Belakang rika, prabot undagi. Sampun, kenakan yang prabot undagi, sampun. Sami berketiga rika. Durung bareng kalih. Mangkin rarisang panyapsaté margiang. Prarai praraga sapsapé nggih. Prarai praraga. Sapsapé nggih, nggih, Bang. Mau ke praraga nggih, mangku. Pakai juga jero. Pastor. Pak, Pak. Ampun. Meliang sané merah sampunang margiang ring Ratu Gedé. Sampun pisan. Ayo, Bang. Ngeraos mangkin ed pamargi padudusan alit utawi pangresikan. Ulih mangku mangkin arisan niki pamargiang padudusan saking ring ajeng Ida Pranda niki. Maka déwaning sarwa. Aéng-aéng. Wiparaya. Awija-wija. Pepareng nglawan sira yang petani. Wiparaya. Pamargina ring tuturan dumun sanika. Sira petani sampun ajuti. Unang kanang sang Kita pemutus, kita Ida Betara ring Semangsang, di dunia kini, kini. Sira mampu dengan sikit, ya. Nggih, kita pemutus ring pengalaman. Kedua, siki-siki niki nyiratan malih jebos sinarengan ring pangresikan. Nggih. Nika ring sungkur pamargine. Ring palinggih-palinggih dumun. Wantah sayuwakti sak Ida Buddha pinanak kaja manggihin kawéntenan Ida Betara Dalem Patut Lingsir sakadi asap. Ratu, Ratu Betara Dalem. Ini sampun Ida Hyang Muniwara, Ida Hyang Mahayati sampun teduk. Mangda niledang aksi. Terus. Sampun. Keningan gua mengalir iku kenal rebang caru. Jauh nih. Jauh. Sampun. Kukuné suaraan dulu. Iya. Sekar Biung. Para wistana tepukang itu sudah mangku. Wali. Sosok ring marana. Méh Déwa Ratu. Majeng daksina, majeng kelod dadi pertemuan Ida Betara Guru sané sampun ada sangkala ludra murti ring Betari Dudu. Ratu, Ratu dados sami maranané puniki Ratu Sarwani. Ya, sangkala ludra murti. Oh, bareng yang Betari. Ida medal, Ida medal. Mangkin ayaban masuk balik ke Surya dulu. Masuk balik ayaban. Saya tabuhan bareng. Mana? Nariuka srikayati wangun mriki patut panggih adimadan. Ini gitu. Cuma adimadan rusak. Nariuka srikayati. Ajak lima dia patut. Nggih. Sampun, Bang Tigil. Mangkin salarane entegin ring baduane, entegang Bang Tigil. Wayan salarane ring baduane beten, entegang Bang Tigil. Beten ke beten. Sang Hyang Tunggal. Diparayu. Canang sari, canang rebung, dados pun beda niki. Mula niki kok, kawan nih. Betari Durga kalawan Sura Sakala Negara Murti. Tadi sampai benar-benar dari Agung, bagian. Ring Kuda Manik, ring Kuda Mungkur, sampun nggih, ring Untar. Betari Durga mijilakén sira Ki Buta Petake, Buta Bang, Buta Piteke, Buta Mancawan. Mriki, mriki, penabuhé mriki kejauhan. Kala kali. Andika kali pusaka. Danawa Sarunai. Mangkin pelinggih sané let, lalu pelinggih suang-suang, pelinggih pelawatan. Ida medal, medal Ida. Ida jagi masalah. Pelinggih sané let, ngélingin. Pelinggih suang-suang. Kita pada suci nirmala. Mantuka sira maring sunia loka, maring Meru Kembang Tari Kumuan. Sama. Langsung, langsung, Bu. Télé ampun jantos. Langsung, langsung. Télé, télé. Bang Déwa ring jaba, keluarga Sekaa Agung. Sadulur pamubakti biasa. Nggih. Pangiring sami kejaba dah kedumun. Nggih. Sané nénten mundur tahu tan polih amahan, raris kejaba sareng sami. Biasa Ida Sang Hyang Iswara pacang. Telek topéng batu kejang biasa. Yang kali ke dalam margi cuman. Apa, apa? Nggih. Halo. Bikin, bikin, kalau ada, kalau ada. Betul, betul, betul. Mana, mana, betul, ngabis. Nggih. Ya. Jagi masolah, nira medal, jagi masolah, tiang masolah. Malih jebos ring jago. Medal, jagi masolah. Pelinggih sampun, Mas. Bulangkung, pelinggih lawan siapa, Bang? Nggih. Nggih. Oh, wénten, nah, pelinggih. Nggih. Sini, ya. Pajeng, mana kalih, pajeng? Pajeng, mana, mana kalih? Masolah. Gedung, gedung, ada lantang. Nira medal, jagi masolah. Thank you.